Selang hanya beberapa bulan Eagle Elite 2 dirilis, sekarang malah udah ada Eagle Elite 3. Kok kesannya seperti buru-buru ya? Tapi apakah dengan model baru ini banyak peningkatan ya yang mereka coba tawarkan? Yuk kita lihat. Halo, Gadget Pro di sini. Dan kali ini kita akan bahas singkat tentang Eagle Elite 3 yang nanti akan saya coba adu suaranya dengan Eagle Elite 2. Nah, kemarin di kolom komentar ada banyak pertanyaan ke saya. Apakah banyak peningkatan dari seri Elite 2 ke Elite 3? Nah, karena banyak yang nanya-nanya dan saya juga penasaran, akhirnya saya coba beli untuk dites. Dari spesifikasinya, drivernya ada 2 dengan tambahan 1 passive radiator. Jadi mereka mengklaim kalau suaranya lebih keras, namun tetap jernih dan bassnya juga punchy. Nah, untuk fiturnya banyak perubahan nggak ya? Untuk fitur standarnya sih tidak berubah banyak, seperti colokan AUX 3,5 mm dan ada slot micro SD. Perbedaannya adalah peningkatan di Bluetooth dan baterai. Bluetooth Elite 3 ini sudah naik kelas ke versi 5.0. Dengan naiknya versi Bluetooth, maka speaker ini mendukung fitur True Wireless Speaker, jadi kita bisa pakai 2 speaker Elite 3 secara bersamaan. Baterai juga ada peningkatan jadi 5000 mAh. Dengan meningkatnya kapasitas baterai, maka speaker ini diklaim bisa bertahan sampai 14 jam di volume 50%. Tapi ada juga kekurangannya. Kekurangannya adalah hilangnya fitur NFC, fitur power bank di slot USB-A, dan indikator baterai serta Bluetooth. Kalau untuk fitur NFC, jujur saja saya sendiri tidak pernah menggunakan fitur NFC di speaker Eagle Elite 2, jadi saya tidak bisa berkomentar untuk hal ini. Kalau untuk fitur power bank saya juga jarang gunakan, walaupun berguna di saat-saat tertentu. Tapi yang paling menyulitkan adalah hilangnya indikator baterai dan indikator Bluetooth. Dengan hilangnya indikator baterai, saya kesulitan untuk mengetahui kapan saya harus mengecas speaker ini. Tahu-tahu sudah mati aja. Indikator baterai yang hilang dan indikator Bluetooth yang hilang juga mempersulit saya untuk mengetahui apakah speaker saya ini masih terhubung dengan HP atau tidak. Nah, untuk IP rating sekarang menjadi IP55, ya yang masih dikatakan aman jika kena semprot air atau terpapar debu. Tapi tidak direkomendasikan untuk direndam dalam air ya. Nah, untuk suaranya apakah ada peningkatan? Berikut saya coba bandingkan dengan rekaman Elite 2 yang kemarin dengan musik yang sama. Seperti biasa, pakai headphone atau earphone supaya lebih jelas mendengarkan perbedaannya.
You've been on my mind. Hey, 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 yeah. Hey, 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 oh. Nah, gimana perbedaan suaranya? Ketara banget kah? Saya say sorry dulu ya, karena untuk rekaman Elite 2 saya pakai video yang sebelumnya. Karena saya tidak bawa Eagle Elite 2 ke rumah mertua saya, karena sekarang saya lagi ngungsi di rumah mertua saya karena COVID-19. Tapi setidaknya dengan suara yang sama, jadi ya sama lah ya untuk perbandingannya. Kalau dari suara, sudah jelas banget kalau Elite 2 ini mengutamakan suara yang jelas, yaitu lebih jelas terdengar di instrumen dan vokalnya. Speaker ini mengutamakan clarity, suara yang jelas dan tidak mendem, dan berasa lebih wide. Dan kalau untuk di Elite 3, sepertinya upgrade Elite 3 ini berusaha mendengarkan opini pembelinya yang sepertinya kebanyakan bass head. Jadi di Elite 3 lebih dominan suara bassnya. Jadi di bassnya berasa pas, tidak lebay, atau sampai dominan sekali. Kejelasan suara memang di bawah Elite 2, namun bisa dibilang suara instrumen dan vokal lumayan jelas terdengar, tidak sampai mendem banget. Jika suara berasa kurang wide, saran saya bisa pakai 2 speaker Elite 3 sekaligus dan berasa banget stereonya. Jadi kesimpulannya, kalau dari segi fitur, ada beberapa kekurangan Elite 3 dibandingkan dengan Elite 2, seperti hilangnya indikator baterai dan indikator Bluetooth. Tapi banyak juga kelebihannya seperti peningkatan Bluetooth dan peningkatan kapasitas baterai. Nah, kalau dari segi suara, mungkin buat yang suka bass, speaker ini cocok banget buat kalian, apalagi bisa pasang 2 speaker Elite 3 sekaligus. Berasa banget stereonya. Belum lagi suara Elite 3 lebih keras, apalagi kalau volume sudah di atas 80%. Wah, bener-bener outdoor speaker banget deh. Kritik tambahan dari saya adalah Elite 3 ini bentuknya mirip Miva A8, tapi Eagle Elite 3 ini tidak memiliki passive radiator di bagian samping speaker. Nah, dengan patokan harga yang hampir sama dengan Elite 2, yaitu di bawah 500.000, apakah bisa dibilang Elite 3 ini adalah peningkatan dari Elite 2? Menurut saya sih 50-50 ya. Eagle sudah berusaha mendengarkan masukan dari penggemarnya, seperti beberapa poin plus yang saya sebutkan tadi. Mungkin untuk menekan budget, Eagle juga melakukan beberapa pengurangan fitur dari segi sebelumnya. Ya, fitur-fitur yang mungkin dianggap tidak terlalu penting. Dua-duanya cocok sebagai outdoor speaker, dan sebagai indoor speaker juga cocok, walaupun sampai video ini dibuat, kalian harus di rumah aja, alias jadi kaum rebahan untuk membantu kinerja para teknisi medis. Hehehe. Nah, tinggal sesuaikan aja dengan kebutuhan kalian, lebih prioritaskan fitur dan suara yang seperti apa. Saya rekomendasikan juga untuk kalian, supaya menggunakan speaker ini dengan posisi tiduran ya, jangan tegak, dan seperti yang dijelaskan di manualnya. Ya, tapi sebenarnya itu bebas sih. Sekian video review singkat dari Gadget Bro. Please klik subscribe untuk keep update dengan video-video yang baru di-upload. Dan klik thumbs up jika kalian suka dengan video ini, dan bantu share juga untuk teman-teman kalian yang butuh masukan waktu mau beli barang. Stay safe and sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye!